ke ya le dumedisa lebitso la morena wa rona leng Bakreste wa Nazaretha. Lebitso la ka ke nna sister ke Neuwe mo kanaleng e ya Narrogate Sesotho. Ke le amohela kaofela mo kanaleng ena, le amoheleile bana beso le ba batjha ke ba amohela le bona mo kanaleng ena. Kanale ena ngwaneso ke re ithutang ka yona ka tsela e tshesane eo modimo a re rutang hore re tshwanetse re phele jwang. Se seholo ko phela ka tsela eo modimo a batlang ka teng, ka se seholo ko tsamaya ka mo ditseleng tsa modimo, re utlwe modimo ha re laya a re kgalemela. Ke sona se seholo sona seo, ho utlwa modimo bana beso, ka lebaka la hore ho utlwa ho phala dihlabelo. So bana beso mo tseleng ena he re rutiwa ke modimo ka lebaka la hore ke yena a re rutang hore re tshwanetse re tsamaye jwang, ka lebaka la hore tsela e isa bophelong bo bo sa feleng ngwaneso. Ya bana beso letsatsing la kasheko re tlo bua ka dikereke tseo di sa pheleng Galalelo bana beso, re tlo bua ka tsona letsatsing la kasheko ka lebaka la hore ha di kgahle modimo dikereke tse sa pheleng Galalelo lefatsheng ka bophara. Ha o ka sheba ngwaneso le ka leihlo la moya sorry o tlo bona ngwaneso hore ka nnete lefatshe la rona le senyehile ka mo dikerekeng ka mo ke disorokisi ka nnete ho a bapadiwa. So ngwaneso o molomong o phela ka mokgwa ratang ka teng. So bana beso he letsatsing la kasheko re tlo bua ka bona batho bao ba sa pheleng Galalelo ngwaneso. Hona jwale he re tlo ya lentsweng la modimo mo bukeng ya Jeremiah 17 verse 7 yona e baleha tjena. Ke rata haholo verse ena, ke ratile haholo e re ho le hlonono motho ya itshepetseng Jehova, eo tshepo ya hae e leng Jehova. O jwalo ka sefate se hlomilweng pela metsi, seo metso ya sona e namelang pela metsi, seo metso ya sona e namelang metsing. Le ha ho katla komello ha e utlwe letho, le mahlaku a sona a ntse a le matala, le selemong sa letsatsi ha se tjhabe letho, ha se lese ho beha ditholwana, ha se lese ho beha ditholwana. Leo ka ba le komello sona se phela se tala, se phela se ntse se kgahlisa ka lebaka la hore medu ya sona e ka mo hara metsi ngwaneso, e ka mo hara metsi. Ke ka tsela eo modimo a batlang hore re phele ka teng, re phele re qwela ka mo hara moya o halalelang ka lebaka la hore ya itshepetseng Jehova ngwaneso o jwalo ka sefate ngwaneso se kenelletseng, sefate se kenelletse ka mo hara metsi. Le ona le komello sona ha se tjhabe letho ngwaneso, se a dula ka lebaka la hore sona se phela se ntse se le green. Le ka ba jwang kapa jwang bona ha se change ke maemo. Ha maemo a tla ngwaneso sona se phela se ntse se tiile ka lebaka la hore se kenelletse setlhare sena ka mo hara metsi, se kenelletse se tiile ngwaneso, ha se shikinywe ke letho, ha se shikinywe ke letho ngwaneso. Ke rata mo ere le mahlaku a sona a ntse a le a matala, le selemong sa letsatsi ha se tjhabe letho, ha se tjhabe letho. Lo ka hlaela anything mo ho sona ha se tjhabe letho ngwaneso ka lebaka la hore sona se tiile, se a tseba hore se tshepile mang, se tshepile Jehova ya bopile maodimo le lefatshe, se bitsa ho yena, se a tseba mmupi wa sona, se tseba eo a se hlodileng, se tseba hantle ebile na se qeaqeye, se a tseba hore nna mmupi wa ka ke Jehova ya bopile maodimo le lefatshe. So bana beso ke kutlwa ke rata haholo verse ena e nhlononofaditse haholo ngwaneso. E re o jwalo ka sefate se hlomilweng pela metsi, seo metsi a sona a namelang metsing. Le ha ho katla komello, le ho katla komello ngwaneso, ya tla komello ya re ke fihlile sona ngwaneso, hai boy mo e se mo ho sona ka lebaka la hore se tile, se tshepile modimo, se tshepile Jehova, se nnetse bophelo ba sona mo ho Jehova ya bopile maodimo le lefatshe. Ke ka tsela eo re tshwanetse re phele ka teng re le bana ba modimo, re inehele maphelo a rona a wohle mo modimong ka lebaka la hore bona
gona ngwaneso ntle le modimo ga gona bophelo re nnela maphelo a rona mo modimong le re tlhakana le maemo ra tsetsepela jalo ka sehlare se harametsi ngwaneso se tshwarelletseng se tiileng ngwaneso le diphefo di tla re nne re tsetsepetse ka lebaka la gore re tshepile Jehova re tshepile mmupu wa rona re tshepile modimo ya matla wohle so ngwaneso ya ngwaneso re a dula mo go modimo ka lebaka la gore re tshepa yena ka matsatsi ohle ngwaneso utlwa e reng e re ha se utlwe letho le mahlaku a sona a ntse a le a matala le mahlaku a sona a ntse a le a matala ha se tshintšhiwe ke maemo gore maemo a tla le bjang mo go sona se phela se tsetsepetse gore na ho etsala eng sona se no lebella fela se rorisa modimo se fa modimo glory each and every day ha se bona thabo ya letsatsi se glorify ya modimo each and every day ka lebaka la gore sona se tshepile modimo e re utlwa e reng e re go le hlonono motho ya itshepetseng Jehova o tshepo ya hae e leng Jehova so se a itse gore no man nna tshepo ya ka e ko modimong tshepo ya ka le maemo a ka ba bjang le maemo a ka mpefala mare nna tshepo ya ka e ko Jehova modimo ya bopile maodimo le lefatshe ngwaneso a re tshwarelle mo modimong ona a re motshepeng ka maphelo a rona o sa kgathaletse gore re kopana leng mo bophelong ra dula mo modimong ra motshepa mo maemong ngwaneso a sa mapila a le a mapila ra motshepa ngwaneso ya ka letsatsi la ka sheko he bana beso ke ratile haholo verse ke dumela re le wena e tlo hlononofatsa ka lebitso la Jesu ya bana beso re ya mo dikereke ngwaneso tseo di sa phele mohalaledi ngwaneso ha o ka bona dikereke tsena le o ka di bona spiritual o tlo bona gore ka nnete modimo ka nnete have mercy ka lebaka la gore ke mathata fela batho ba re ba phulusitswe ba re ba worshipa modimo ka lebaka la gore ba rapela ka diteme ka lebaka la gore ba ya dikerekeng ba bona e ka reng ba berekela modimo ene ba hole le modimo ngwaneso ka lebaka la gore ha ba etse thato ya modimo and ha ba batle ho utlwa lefoko la modimo ha ba batle ho utlwa se modimo a se batlang mo maphelong a bona ba batla ho phela ka tsela yeo bona ba batlang ka teng ngwaneso ke mathata ka Bakreste globally ngwaneso ke bua ka Bakreste ka jeko gore ngwaneso ba worshipa modimo for lefela ntho ba etsang ka mo hara dikereke ba worshipa modimo for lefela ba no ya kerekeng ngwaneso fela gore ba bonagale gore ba ile kereke mara ha hona modimo ka mo hara dikereke ngwaneso so ke yona taba e bohloko yona eo ene ha ba fetsa mola moruti tla batla a ba entertainer ha fetsa mola o tla ba ya hae bona Bakreste ba ya hae ba fitla hae life thoma from normal le bjanong e tswela pele ba tswa rapela ka diteme mamina a tswile so ba bone gore re kopane le modimo ene bona ba show gore ba kopane le modimo ha ba fetsa mola ngwaneso ba tsamaya ba ya hae bophelo ba bona bo boela back to normal motho a teng o mo utlwa a bolela le maki or a bolela le mang o bolela selefatshe mara o fetsa ho lla ka mo kerekeng empa o bolela selefatshe le matlhapa a tswa hona mo o iputsise gore o bolela polelo ya selefatshe o iputsise gore bjanong ka lebaka la gore motho o tlha kerekeng and then bjanong dipolelo tseo tsa di bolelang di a molatola ngwaneso so ke ka lebaka leo Bakreste bathong Bakreste ka nnete ke mathata mo lefatsheng Bakreste re hloka sokoloha Bakreste bophelo bo le bophelang ba hore lona le o phele a double life ka mo ya kerekeng ka mo mara ha o bua kerekeng o phela selefatshe ha o ka tsaya mo Kriste a ipitsang hore ke mo Kriste ka lebaka la hore re sa itse hore mo Kriste ke mang e se mo Kriste ke mang a ipitsang hore ke mo Kriste wa mmotsa hore wa ba bona ba tsama
tsamaya ba le ithumola le motho eo e se mokreste ha o ka ba batomela ngwaneso o tlo ba kry-e le gore ba bua polelo e tshwanang ne language ya bona e a tshwana and then ha o re wa ba lebelela metsamao ya bona e a tshwana ba apere ka o tshwana ha o tsebe gore na mokreste ko mofeng unless o ka botsisa gore na ke mang mokreste mo kono mo a tla re ke nna mare polelo tsa bona ngwaneso ba bua dipolelo tsa mo lefatsheng ba bolela dipolelo tsa lefatshe ka nnete ngwaneso Bakreste le hloka ho sokoloha ka nnete modimo o bitsa for tshokoloho for lena Bakreste lefatsheng ka bophara sokoloha bana beso sokoloha modimo wa le rata sokoloha le tlogele dintho tseo le di etsang le tlogele ho phela se lefatshe ngwaneso ka lebaka la hore ka nnete le worshipa modimo for lefela la mafela he le hore le batla o tseba le worshipa modimo for lefela unless le sokoloha le tla mo modimo ngwaneso o llele bophelo ba hao hore modimo nna bophelo ba ka ke bona ke phela double life ka lebaka la hore modimo ha sebetse ka motho a phelang double life ngwaneso modimo o a mogwa motho a phelang double life ene Bakreste ba tletse ka hore bona Jesu wa bona o ka mo ngwaneso ha ba qeta mola ba phela sebeng like never before lo feta batho ba lefatshe so ngwaneso empa motho a itse Jesu wa hae o ka mo pelong Jesu o wa bona o fuwa pelo fela ha fuwe bophelo ba bo botle ene morana Jesu eo re mo rapelang o batla 100% ha 99% or 50% so ngwaneso ha ke tsebe gore na he re fa Jesu pelo fela re a etseng ka pelo a dire eng ka yona so ngwaneso a re sokoloheng ho tlhokahala tshokoloha Bakreste sokolohang batla Jesu wena ka bona individual e tswetse hore nna ke batla o sokoloha ke batla o phelela modimo ka tsela eo modimo a batlang ka teng tlogela dichomi ngwaneso chomi e tlo sokoloha ka lefula hao tsatsi le wena o hlokahetseng chomi tlo sokoloha ngwaneso ya lehodimo ngwana wa ya diheleng so ngwaneso sokoloha batla modimo nako e sa le teng tlogela chomi ngwaneso ha ona mo e tlo isang teng dihela di teng ene le lehodimo di teng kgetha bophelo ba hao o santsana o phela lefatsheng letsatsing la kasheko ngwaneso ka nnete bophelo bo phelwang ke Bakreste ha se bophelo bo kgahlisang ha o ka ema mo strateng mo o rera ba o feta e kareng ha ba utlwile hore na o bua ka eng mo o bona ke ntho e ntjha empa every Sunday ba ya kerekeng or ba bang ba bona le mo arabe ke ba ya kerekeng empa ha motho a rera lefoko la modimo ba mo feta e kareng ha ba mo tsebe le hore na o bua ka eng ngwaneso ke tsona dintho tseo modimo di sa mokgahleng ha di mokgahle ho hang ngwaneso sokoloha mokreste please sokoloha Jesu wa o rata ngwaneso buela ho Jesu repenta ngwaneso o batle Jesu nako e sa le teng ka lebaka la hore ka nnete ho bohloko ho bona mokreste motho a ipitsa mokreste le motho a se mokreste empa ba tshwana ba bua ka o tshwana ntho engwe le engwe ba tshwana so ngwaneso a se ntho e ntle eo o fumane le hore a wa bjanong ha se yona re tshwane sokolohang bana beso sokoloha o ka se re Jesu o ka mo pelong e fa Jesu bophelo ba hao ka o fela bona mo fe bophelo ba hao ka o fela ngwaneso if o batla o bona le hodimo o phelele modimo 100% ngwaneso nako e tla ngwaneso o ska ballela motsotso ke a o botsa ngwaneso o ska ballela motsotso and o ska le bala hore ba fiti mo lefatsheng wena o tla re ke sa emetse nenneng ke tla sokoloha ngwaneso wa fumana le hore lefula o fitlhela so sokoloha e sa le khona bjanong o batle Jesu nako e sa le teng and then wena self o ipotsa hore nna from now on ke change bophelo baka ke batla o phelela modimo nako e sa le teng so ngwaneso a re sokoloheng ke le rata kaofela ke sona seo ne ke le tshwaretseng sona ke le rata kaofela a modimo a le hlononofatse re apareng kobo ya lerato re rataneng bana beso ke a le rata kaofela bana beso ke a leboga ka lebitso la Jesu amen.